Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan. Seh ka paksana kita ngelakoken kebaktin Minggu i bas jabunta masing-masing. Sope kita megiken Kata Dibata, mari sipindo gegeh ras kita ertoto, ertoto kita. Ernolih-nolih kami ngataken bujur man baNdu, o Bapa si di Surga, sebab idah ras igejapken kami uga Tuhan mehuli, nampati, ras mereken kesehaten man kami. I bas paksa enda pe iatankenNdu denga kami guna ngelakoken kebaktin Minggu i bas jabu kami masing-masing. Aminna pe seh asa genduari kami lit i bas situasi pandemi COVID-19. Tapi tek kami, Tuhan, arah penemani pengkawaliNdu kegeluhen kami, tetap malem ate kami i bas kami mentasi kegeluhen kami. Bapa, metedeh pe ate kami lako megiken kerna kataNdu. Kam dage si ngerana man kami kerina anak-anakNdu, segelah reh tangkasna ieteh ras iangka kami sura-sura Tuhan nandangi kegeluhen kami. KemahenNdu pe si nehken kataNdu, Tuhan si mpegegehi, segelah kata si nibelasken pe rehna i bas Tuhan nari. Enggo sikap kami kerina lako megiken kerna kataNdu, ngerana dage Kam. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi nats khotbah ibuat i bas Kitab 2 Petrus, 2 Petrus bindu 1 ayat 3 seh ku ayat 8. 2 Petrus 1 ayat 3 seh ku ayat 8, bagenda katana. Pendilo dingen pilihen Dibata. Dibata enggo ndilo kita gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Alu kuasaNa ras arah penandaita kerna Ia enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari, si encedaken si lit i doni enda, jenari dat bagin kam i bas kinibatanNa. Erkiteken si e usahakenlah maka irakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi amin bage gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakut kalah ku perbahanen si mehuli e pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutndu ku pemetehndu e penguasan diri. Janah adi enggo ngasup kam kuasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus irakutndu ku ate megenggeng e ate tutus erdibata. Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken kalah ku je ate keleng man teman sapih-sapih Kristen. Janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, arus maka irakutndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si iperlukenndu, janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si erbahanca maka pemetehndu kerna Tuhan Jesus Kristus nggeluh janah erbuah. Terjeng jenda pengogen kerna Kata Dibata, si jadi tema si seh man banta i bas minggu enda e me geluh ras erbuah. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, salam sehat. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas pertanian, benih si isuanken iarapken turah ras erbuah. E maka melala kal usaha si ilakoken uga gelah benih e banci ras erbuah. Tapi realitana si idah, labo kerina benih ndai turah. Bage pe labo kerina benih si turah ndai menghasilken buah. Benih si turah la menghasilken buah, biasana itektek iambengken ku api, sebab ipediat pe merugikan petani ras mereken dampak si la mehuli man sinuan-sinuan si deban. I bas kita erkiniteken pe man Tuhan harus teridah buahna. Sebab melala kal kalak teraku-aku Kristen, tapi realitana labo lit buah si nihasilkenna. Si lit kehadirenna menjadi batu sandungan bagi orang lain. Adi nina ndai bas invokasio, ikataken kalak si melala buahna e me ajar-ajar Jesus. Jadi kalak si melala buahna e me ajar-ajar Jesus. E maka labo perlu sipamerken kita Kristen, tapi sicidahkenlah melala buahta. E me arah perbahanen-perbahanen si mehuli, sikap kegeluhen si jadi usihen teladan, kehadirenta ernanam man jelma si nterem. Lit piga-piga biak si harus lit i bas kita segelah kita nggeluh ras erbuah. Mari sinen ku bas nats khotbahta bage pe bas ogenta, si pemena e me mulahi banta i bas kerincuhen daging. Jadi kerincuhen daging harus dilawan. Adi lang, ibabaina kita mulihken ku bas perbudaken dosa. Mesera kal mon siakap guna ngelawan sura-sura daging. Sebab sura-sura daging selalu mengarahkan kita ku bas kenikmatan semu. Geluh la erbias-bias, la erpuas-puas, egois ras si debanna. Kerincuhen daging la obahna bagi hama man sinuan-sinuan, ntah pe pinakit i bas daging kula. Yang menggerogoti sinuan-sinuan tubuh kulanta enda. Lama-kelamaan sinuan-sinuan e akan mati, bage pe tubuhta enda mate. Adi sipediat sura-sura daging e si ngerajai i bas pusuhta, ibabana kita ku bas kepapaken, kebenen, dungna kita mate secara sia-sia. Si peduaken e me erbahan si mehuli. Erbahan si mehuli e labo i bas situasi kondisi tertentu saja, tapi i bas kerina situasi kondisi si lit i bas tengah-tengah kegeluhenta. Sebab melala kalak ngelakoken si mehuli hanya i bas situasi kondisi tertentu saja. Bage pe erbahan si mehuli man kalak si mehuli man banta itu hal biasa. Kalak doni enda pe ngelakoken si bage rupana. Kalak si la nandai Dibata pe tehna ngelakoken si bage rupana. Tapi erbahan si mehuli man kalak si jahat man banta e me si ngena ate Dibata. Sebab Dibata ngajarken kita guna engkelengi imbang-imbangta. Bage pe, i bas kita engkelengi labo ngarapken ulih balasen ras si debanna. Tapi kita erbahan si mehuli erkiteken dorongen i bas pusuhta nari, sebagai tanda kita sudah diselamatkan oleh Tuhan Yesus Kristus. Jadi, erbahan si mehuli labo gelah kita selamat. Labo gelah lit tabungenta i surga. Tapi erbahan si mehuli, e me ulih kita sudah diselamatkan oleh Yesus Kristus. Si peteluken e me penguasaan diri. Labo ngataken maka lanai lit sura-suranta. Setiap manusia nggeluh harus lit sura-surana. Sebab sura-surana e me si erbahanca ia megegeh, megenggeng, dingen tetap berkreativitas i bas kegeluhenna. Tapi sura-sura e harus sikuasai. Ola kita ikuasai sura-suranta si baba kita ku bas kepapaken. Tapi kita menguasai sura-suranta e, seh maka sura-suranta e erguna ku bas kegeluhenta sekelewetta ras kalak si deban. Iblis megati memakaiken kesempaten uga gelah kita banci i teruh kendali sura-suranta. Si peempatken e me megenggeng. Melala erbage kiniseran si reh ku tengah-tengah kegeluhenta. I bas paksa si genduari enda pe sidah maka pandemi COVID-19 langa ngadi. I bas litna kiniseran perbeben si nihadapen kita, kita harus megenggeng. Megenggeng labo ngataken pasrah, uga-uga, ntah pe mekeng, tidak mau tahu. Tapi megenggeng i jenda lebih ku bas uga kita ngendesken kerina kegeluhenta perbebenta man Tuhan, janah tek kita maka lit serpang pulah si iberekenNa. Jadi megenggeng enda labo pasif, tapi aktif. Jadi tetap kita berusaha, ras tetap kita berserah penuh man Dibata. Si pelimaken e me tutus erdibata. I bas ogenta ndai uga permasmur naksiken kerna pentingna matuhi aturen-aturen Dibata. Sebab igejapkenna arah undang-undang erbahanca ia ngasup ngaloken kerina situasi si reh ku tengah-tengah kegeluhenna, ras tetap ia ngataken bujur man Tuhan. Ngingetken man banta uga pentingna undang-undang, uga pentingna Kata Dibata i bas kegeluhenta. Arah kita rusur ngoge ras pekusur-kusur i bas pusuhta tep-tep wari, erbahanca penandaita man Dibata mendalam. E maka i bas situasi si genduari enda pe, kita la menyalahkan Tuhan, tapi tetap sidah lit i je kiniulin Tuhan i bas kegeluhenta. Adi nina i bas Kitab Masmur 1 ayat 2 seh 3, kalak si patuhi undang-undang dingen ukurisa suari berngi seri ras batang kayu si turah i tepi lau anak erbuah i bas paksana dingen bulungna pe la melus. Jadi kalak si matuhi ras si ngukuri Kata Dibata, undang-undang Dibata, ia tetap erbuah, la enggo pernah ia melus. Enda sitik leh-leh perbeben, mis kita menceng, mis kita merawa, mis kita menyalahken kalak si deban ras si deban. Tapi di kalak si erkiniteken man Tuhan, kalak si tutus erdibata, ia pasti melihat kebaikan-kebaikan Tuhan i bas kerina situasi kegeluhenna. Si penemken e me keleng ate man sapih-sapih Kristen. Jadi keleng ate e si pemena si harus icidahken e me i bas kita sapih-sapih Kristen. Uga kegeluhen jemaat mula-mula. I bas ia sikeleng-kelengen, i bas ia saling berbagi. Kinilitenna jadi kiniliten si terem. Erbahanca paguh kinirsadan e, janah i bas paguh kinirsadan e jadi kesaksin man jelma si nterem, seh maka jelma si nterem pe ngikutken perpulungen e. Bage ka me kita. Jadi harus teridah lebe keleng ate e man sapih-sapih kita kalak Kristen. Alu bage e jadi kesaksin man jelma si nterem. Melala kang kita kalak Kristen enda rusur la siangkan, rusur kita rubat, saling menjatuhken sada ras si debanna. Mon-mon, i bas kede kupiah pe sicikurakken teman-temanta kalak Kristen. Alu la siarap kita bali ras ercidur ku langit. Siciduri tempa ku datas, tapi kena kita. Jadi uga kita nehken keleng ate, mediate kita. Terlebih bas situasi si genduari enda. Perlu nge sieteh uga kecibal teman-temanta, uga perekonomianna, uga kerna keperlunna i bas tengah-tengah jabu. Kai si banci sisampati, kai si banci si lit i bas kita guna mpenahangi beban-beban temanta, e me silakuken kita, berkorban untuk kepentingan teman-temanta. Bage pe si pepituken e me keleng ate man kerina manusia. Jadi kita kalak Kristen labo tertutup. Kita terbuka man jelma si nterem. Sebab jelma si nterem pe e me tinepa Dibata. E maka uga kita ngasup ngkelengi kalak si deban, si la seiman, si la seri ras kita. Alu kata si deban, la seri gerejanta, la seri sukunta, la seri merganta, la seri warna kulit ras si deban. Jadi uga kita banci merangkul kerina jelma tanpa membeda-bedakan satu dengan yang lain. Uga kita nggit memberi diri nampati kalak si deban. Alu bage arah kita nggit berbaur, arah kita nggit berbagi, berkorban, berjuang untuk orang lain, i je ncidahken Dibata si sembah kita e me Dibata si mehuli. Perpulungen si kelengi Tuhan, tema Minggu 19 Juli 2020 e me nggeluh ras erbuah ikaitken ku bas Minggu Njayo GBKP si 79 tahunken. I bas 79 tahun GBKP njayo, tentuna melala perkembangen, melala buah si enggo ihasilken. Aminna pe mungkin piga-piga kelompok, piga-piga orang menganggap tidak ada buah. Tapi sidah realitana melala buah si enggo ihasilken. Tentuna melala buah si ihasilken e labo erbahanca kita tinggi hati atau merasa puas dengan itu. Tapi uga kita tole menghasilkan buah yang lebih banyak. Jadi la kita ngadi. Adi enggo mbue buah, la kita ngadi i bas si saja. Tapi uga gelah buah si mbue ndai erbuena ka. Uga gelah GBKP enda banci min ernanam, berdampak man jelma si nterem. Jadi kemandirian gereja tentuna teridah ku bas telu hal, e me ku bas teologi, uga pemahamen penandaita Dibata reh bagesna. I bas situasi Covid-19, teridah uga penandaita ku Dibata. Adi rusur denga kita numpah padan, adi rusur denga kita mengeluh, jungut-jungut, berarti penandaita Dibata masih dangkal. Tapi uga kita banci mengucap syukur, tetap ngidah uga Tuhan erdahin i bas kegeluhenta, e ncidahken kinitekenta enggo mbages. Bage pe i bas daya, Uga kita jemaat GBKP semakin banyak yang mengambil bagian dalam pelayanan i bas pendahin-pendahin gereja. Labo situduh-tuduhen, labo sidalih-dalihen sada ras si deban. tapi i jenda aku, suruh aku." Reh buena kita buat bagin, reh buena ka pendahin si banci silakuken kita. Si peteluken e me i bas dana. Uga kita banci mencukupi kerina keperlun, kebutuhen i bas kerina pendahin-pendahin i tengah-tengah gereja. I bas minggu enda silakoken kerja rani. Jadi uga i bas kerja rani e tetap kita muat bagin asa ukur, asa gegeh ras kiniliten si lit i bas kita. Ola kita jungut-jungut, ntah pe bagi si terpaksa. Tapi siendeskenlah e alu meriah ukur. Sebab tek kita maka kerina si lit i bas kita rehna i bas Tuhan nari, janah Tuhan ka me si mereken rejeki si simpar man banta. E maka ola kita mbiar, ola kita kuatir i bas ndalani kegeluhen enda. Sebab arah dana si sehken kita, arah persembahen si sehken kita e menyokong, mendukung perdalanen gereja. Reh buena kita muat bagin, reh paguhna, reh ulina pe kerina kegiatan-kegiatan i bas tengah-tengah gerejanta. Perpulungen si kelengi Tuhan, memang i bas situasi COVID-19 enda melala kal sidatken tantangen perbeben, bage pe cara nggeluh si berbeda, new normal, kenormalen baru. Uga kita rusur cuci tangan, make masker, menjaga kebersihen, kesehatan, vitamin, ras si debanna. Jadi, i bas kesuliten-kesuliten si terjadi i bas kegeluhenta, ola min erbahanca la kita mandiri, dewasa i bas kiniteken. Adi sinen uga kalak Kristen mulai pantek kekristenen, seh asa genduari melala penderitaan si nialami. Melala kalak si berusaha mengguna menghambat kekristenen. Tapi kai? Semakin dibabat, semakin merambat. Semakin lit perbeben tantangen, kinitekenta reh dewasana, reh mandirina kita. Seh maka kita tetap nggeluh ras erbuah i tengah-tengah doni enda. Jadi labo situasi si mengubah kita, tapi kitalah mengubah situasi. Alu bage, i bas pandemi COVID-19 enda pe, tetap kita ersaksi bahwa Tuhan itu baik i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Enda me kata Dibata si jadi pergegeh man banta, Tuhan si masu-masu kita ras kita ertoto-toto kita. Bapa si di Surga, bujur ikataken kami arah kata si enggo ningetken kami. Uga kami nggeluh erbuah i tengah-tengah kegeluhen kami, sebab megati kal Bapa, langa kami ngasup memberikan buah, dampak, teladan man jelma si deban. Megati denga kegeluhen kami jadi batu antuken, batu sandungen man jelma si nterem. Arah kataNdu e menyadarken kami guna kami mengevaluasi diri bage pe guna meningkatken kualitas kiniteken kami. Segelah teridah kami enda anak-anakNdu si banci menghasilken buah yang banyak man jelma si nterem, bage pe terkhusus nandangi gerejaNdu GBKP. Enggo 79 tahun gerejaNdu njayo, mandiri, baik i bas teologi, daya ras dana. Harapen kami GBKP terus maju, terus memberikan dampak yang baik ke tengah-tengah dunia ini. Rikut pe kerina serayanNdu, kerina si muat bagin i bas ndahiken dahin pelayanan Tuhan, pasu-pasu Tuhan. Segelah tetap ia ergiah-giah, semangat, dingen tek ia maka Tuhan pasti memberkati dia. Enda me pertoton kami, endesken kami ku Kam, erkelang-kelangken AnakNdu Yesus, Juru Selamat kami manusia. Amin.